Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahana 'anil ujubi wal kibri wal hasad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahus samad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mumajjad. Allahumma shalli wa sallim ala man ismuhu fis samai Ahmad. Wa fil ardi sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila akhiril abad, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para asatidz, guru-guru agama, hadirin hadirat muhibbin, para jamaah majelis ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang sebahagian daripada lautan makna zikir subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim yang dimuat oleh Sayyidina al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dalam Ratibul Haddad yang baru saja kita baca tadi, di mana sebahagian makna daripada subhanallah bihamdi subhanallahil azim itu isyarat kepada 3 tahapan seseorang dalam ma'rifat kepada Allah, yaitu yang pertama takhalli, yang kedua tahalli, yang ketiga tajalli. Tahapan pertama yaitu takhalli, pembersihan jiwa daripada sifat-sifat yang dibenci oleh Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Kita beriman bahwa Allah Ta'ala itu maha suci, dan sesuatu yang suci tidak akan menerima kecuali yang suci juga. Sesuatu yang baik tidak akan menerima kecuali yang baik. Sesuatu yang bersih tentu tidak akan menyukai perkara-perkara yang mengotorinya. Nah, jadi jiwa kita mesti kita sucikan, mesti kita bersihkan daripada sifat-sifat yang dibenci oleh Allah kalau kita ingin ma'rifat kepada Allah. Dari apa kita bersihkan? Dari sifat-sifat yang mengotori. Ada beberapa sifat yang mengotori jiwa. Jawabannya tentu banyak. Namun ujar ulama, ummahatul khataya salasatun. Induk segala kesalahan itu 3. Jadi induk penyakit jiwa, penyakit batin, penyakit hati itu 3. Yang pertama al-hasadu wal hirsu wal kibru, yaitu penyakit hasad, hirs, rakus, yang kedua kibir, sombong. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah membahas 2 sifat, yaitu rakus sudah kita bahas. Apa-apa dampak buruk yang ditimbulkan daripada rakus itu kita sudah membahasnya. Apa obat bagi penyakit rakus? Ada, sudah kita jelaskan. Kemudian lagi kita pun sudah membahas kibir, sombong. Apa yang mesti kita lakukan kalau kita merasa kita ini sombong? Perkara-perkara apa yang bisa membuat kita sombong? Dan bagaimana cara mengobati sombong? Sudah kita bahas dari pembicaraan yang telah lalu. Nah, tinggal kita membicarakan tentang hasad. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Hasad itu artinya bahasa Indonesia aja nah.
kita ini kada nyaman melihat orang dapat nikmat. Lalu kita mengingini sekira nikmat itu hilang dari orang tadi. Nah itu hasad. Kita nih melihat orang nyaman, orang dapat nikmat, hati kada nyaman, lalu mengharapkan sekira nikmat yang ada pada orang tadi hilang. Nah, itu nah haramnya itu. Walaupun kada bakahandak sekira nikmat itu pindah pada orang. Orang dapat harta, hendak benar sekira harta orang itu hilang, kebakaran kah, kemalingan kah, kecuntanan kah, napa? Apa ingin dupang sekira orang dapat musibah sehingga hilang nikmat yang ada pada orang itu. Nah, jadi hasad ini kada baik bila bertanam di jiwa, bertanam di hati, maka kada cagaran bisa hati ini memperoleh ma'rifat kepada Allah. Karena hati ini kotor, hati ini rigat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dan hasad ini semuaan orang bisa kena penyakit hasad. Pertama-tama orang yang hasad itu siapa? Qabil. Hiri dengan Habil. Kalau rakus kepingin lebih dari apa yang sudah Allah beri, nah itu ujiannya kepada bapak kita, datu kita, Sayyidina Adam alaihissalam. Beliau dipersilahkan Tuhan makan apapun nikmat yang ada di surga kecuali sebuting buah khuldi. Nah tapi karena penasaran sidin, kenapa mati ditangati makan nang sebuting nang ini? Akhirnya terjadilah tragedi pemakanan buah terlarang itu. Sombong, siapa pemulaan nang sombong? Iblis. Iblis merasainya terdahulu diciptakan, merasainya banyak ilmu, banyak ibadat. Lalu ketika ada nang anum Nabi Adam disuruh Tuhan sujud, tak pulang lawan Nabi Adam menghormati, iblis kada terima. Dia merasa lebih hebat daripada Adam. Ada pantas sujud lawan Adam. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ujar ulama, anna lil hasid thamana afatin. Bahwasanya bagi orang yang iri dengki, nang kada nyaman melihat orang dapat nikmat dan mengharapkan sekira nikmat yang ada pada orang tadi hilang. Itu bagi orang yang di hatinya tertanam itu dapat apa? Dapat 8 afat, 8 perkara buruk. Bagi orang yang hasad, bagi orang yang dengki itu samana afatin, 8 perkara buruk. Al-ula, pertama, orang yang iri dengki itu ifsadut ta'ah, merusak ketaatannya, merusak pahala amal ibadahnya, merusak pahala amal kebaikannya. Kada rugilah. Kita tuhuk membaca Quran sekian juz, kita umrah, kita tahajud, macam-macam amal digawin nih, tapi pahalanya rusak, pahalanya kadada. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwasanya Nabi bersabda, iyyakum wal hasada, takuti oleh kalian akan hasad ini. Nabi menyuruh kita takutan dengan sifat hasad. Kita periksai hati,
adakah hasad, adakah iri dengki lawan orang? Bila ada, usahakan sekira hilang. Usahakan sekira kadada lagi hasad nih. Karena bila ada hasad, Nabi mengatakan, fa innal hasada yakulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Karena bahwasanya hasad itu makan pahala kebaikan sebagaimana memakan api akan kayu bakar. Kayu bakarnya ada, tapi dimakan oleh api. Hilang. Pas orang hendak tak pakai, belum masak macam-macam, ada lagi. Soalnya dimakan oleh api. Seorang tak kena menyalukut napa di halaman. Pas karena kayu bakar nang berjemur, ada kau lagi dimanfaatkan. Tuhuk beramal, tuhuk tahajud, tuhuk baca Quran. Sekalinya ketika hari kiamat hendak mencari pahala amal kebaikan tadi, kadada lagi. Pahalanya kadada lagi. Asal ada, cuma kadada lagi. Kenapa? Habis, hangus, terbakar oleh api kedengkian itu tadi. Terus satu, dampak buruk daripada hasad ini. Yang kedua, dampak buruk dari hasad itu al-ifdha ila fi'lil ma'asi. Membawa kepada menggawi maksiat-maksiat lain. Jadi orang yang ada hasad, ada iri dengki di hati, itu akan menularkan penyakit-penyakit lain, maksiat-maksiat lain, nyata gawi kena nang lain-lain. Ujar ulama, idzil hasidu la yakhlu 'anil ghibah wal kidhbi was sabbi was syamatah 'adah. Karena orang dengki itu la yakhlu, tidak sunyi, 'anil ghibah, daripada menggibah orang yang didengkinya. Kita dengki lawan orang nita. Seorang pedagang bisa dengki dengan sesama pedagang. Seorang guru bisa dengki dengan sesama guru. Seorang pegawai negeri, pejabat bisa dengki kepada sesama pejabat. Jadi orang yang dengki itu kada sunyi pada menggibah orang yang didengkinya. Ada guru kah? Ini dengkilan si guru nang sikong nita. Ada kawak ada tuh ada kabar tentang kelakuan guru nang macam-macam nang kena kadepas. Bah kada asalnya menguyai, menyambati. Gibah nito menyebut kejelikan yang ada pada orang. Kejelikan yang ada pada orang, itu gibah. Amun menyebut kejelikan yang ada pada orang, itu fitnah. Gana lagi dosanya. Kalau menyebut kejelikan yang ada pada orang, itu gibah. Misalnya, batis ulun nang ini banyak kunat. Lalu ujar orang, ada orang betakon lawan artinya napa hendak betakon anak rumah ulun nih. Anak rumah ulun napa ikam anak mencari guru nang betis di bakunat nitu kah? Ujar. Menggibah nitu. Menggibah. Awak ulun nih hirang. Lalu ujar orang napa ikam hendak mencari anak mengaji ke situ kah? Si guru nang si hirang nitu. Nah, itu gibah nitu. Kecuali kalau sidin itu kadada dikenal kecuali dengan sebutan itu. Apalagi misalnya ngaran banyak, misalnya ada di kampung itu banyak ngaran Udin. Di kampung ini banyak ngaran Udin, atau di pesantren ini banyak ngaran Udin. Ada Udin putih, ada Udin hirang. Nah, ketika panggilan berita panggilan kepada Udin, jadi Udin nang mana? Pas disambut Udin hirang.
misalnya. Nah itu boleh nih tuh. Amun ada jalan lain, jangan juga sambat ngaran kampungnya kah. Misalnya Saikong, Udin Tanjung, Saikong, Udin Barabai misalnya, sambat kampungnya aja. Tapi kalau misalnya kada ada jalan lain kecuali menyebut nang khas dengan inya, nang khusus dengan inya, itu kada gibah tapi dimaafkan. Jadi orang nang hiri itu kada sunyi daripada menggibah, menyebut-nyebut kejelekan yang ada pada orang yang dihiriinya. Kemudian lagi orang yang hiri dengki itu tidak sunyi daripada asab. Sab ini mencaci maki. Kita hiri lawan orang tadi, kita dengki lawan orang itu. Muntung kita kada asaan mencaci maki inyan itu, menyembati inyan itu. Kada asaan. Karena memang niat kita untuk meruntuhkan, menghancurkan inya. Tambah terus dosa kita nih. Kemudian lagi orang yang dengki itu kada sunyi daripada al-kizib, berkata dusta dengan orang yang dihiriinya. Artinya walaupun berdusta pandir untuk menghancurkan orang yang kita dengki, kada jadi masalah walaupun dusta. Termasuk dusta lah kafa bil mar'i kizba ay yaqula bi kulli ma sami'a. Cukup seseorang itu dusta bahwa dia mengata apa yang ia dengar tanpa cek dan recek, tanpa artinya mengetahui kebenaran itu, memandang sidin yang menyampaikan langsung kita sebarakan. Itu dusta sudah dianggap oleh Nabi. Apalagi sekadar membaca di media sosial. Hati-hati. Nah ada di medsos ini kabar langsung sebarakan, langsung share, langsung dibagiakan tanpa mengetahui kebenarannya. Itu Nabi sudah mengatakan kafa bil mar'i kizba ayyaqul bi kulli ma sami'a. Cukup seseorang itu dusta ketika ia memandir apa yang ia dengar, apa yang ia tahu langsung disebarakan, langsung sebarakan. Itu sudah pendustaan itu. Nah apalagi nang menyangkut masalah orang nang dihiri ini tuh, kada kawat dengar haber ini langsung sebarakan, langsung dipandir. Nah, ini orang hiri dengki ini nih. Dan orang dengki itu kada sunyi daripada syamatah. Syamatah itu gembira ketika orang yang didengki itu karena musibah. Dan ini dosa besar ini. Syamatah, gembira ketika orang mukmin dapat musibah, hati gembira. Berarti seapa kegembiraan itu ada, iman kita hilang. Iman kita rusak nih tuh. Nabi berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid dain wa syamatatil a'da wa udzalidda wa ghalabatid dain. Itu ada kalau dua Nabi berlindung, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min syamatatil a'da. Aku berlindung dengan Engkau wahai Allah daripada syamatah, kegembiraan daripada musuh, yaitu orang-orang yang dengki lawan kita. Ketika kita kena musibah, gembira inya, bahagia inya. Ulun dengki lawan pian karena usaha pian maju, dagangan pian payu. Dengki ulun mandangar pian karena musibah. Apa di hati? Hapus dia. Nah, gembira hati. Ini merusak iman ini, merusak iman. Nabi mengatakan, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum."
siapa kada bersedih dengan perkara yang menimpa kaum muslimin, falaisa minhum, maka bukan golongan kaum muslimin. Nabi keluarkan ini orang daripada golongan kaum muslimin. Malam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum. Siapa kada sedih dengan perkara yang menimpa kaum muslimin, bukan golongan kaum muslimin. Bahaya benar dah. Ya tuan guru, dia guru sekumpul bahari, tuan guru, ada orang kebakaran, umpat menyasah sidin juga. Umpat menyasah. Jadi takuni orang kan apa? Biar guru umpat menyasah. Aku jisinya hendak merasakan kayak apa kesedihan orang yang karena musibah kebakaran itu. Tuan guru tuh bahari, daripada hendak merasakan sedih ketika karena musibah kaum muslimin menimpa, musibah yang menimpa kaum muslimin, si hendak merasakan kesedihannya juga. Ada kayak kita gembira ada kaum muslimin karena musibah, ada kaum muslimin kebanjiran. Jangankan gembira, jangankan bahagia, kita kadang merasakan apapun saja sudah membahayakan iman. Di sini kan Nabi mengatakan ya disedih, malam yahtamma, siapa kadang merasakan kesedihan dengan perkara yang menimpa kepada kaum muslimin, maka bukan golongan kaum muslimin. Ayo, nang kada merasa kesedihan aja, nang kada merasakan kesedihan aja, sudah dikeluarkan dari golongan kaum muslimin. Apalagi kalau gembira, kalau bahagia dengan musibah nang ditimpakan kepada kaum muslimin lain. Dan ini bisa terjadi bagi orang-orang yang di hatinya ada kedengkian. Dengki melihat orang dapat nikmat. Ketika nikmat itu diambil Tuhan, gembiranya, bahagianya, bahkan menghapusakan lagi, hapus dia. Bahaya itu. Kemudian lagi yang ketiga, dampak buruk hasad itu hirmanus syafa'ah, tertegah dari dapat syafaat Nabi. Nabi mengatakan laisa minni dzu hasad wala dzu namimah wala dzu kahanah wala ana minhu. Laisa minni, bukanlah bagian aku, bukan golonganku, bukan bagian dari umatku. Dzu hasadin, orang yang di hatinya ada sifat iri dengki. Wala dzu namimah, bukan bagian umatku juga orang yang anjur atar, adu domba. Anjur atar napa? Nih pandir ke sini pina bagus. Tapi kena pandir ke sini memburu kakanang di sini, itu anjur atar nih tuh. Anjur atar adu domba, sehingga orang nang berhubungan baik asal karena si din nang ini berpandir, lalu kada benyamanan, lalu kada hati orang ini nah kada lagi nang benyamanan, kada lagi napa karena gara-gara si orang nang anjur atar nini hati kada benyamanan lagi, asal bakawan baik, gara-gara si anjur atar nang ini lalu hati kada nyaman lagi bakawan lo nang itu. Nah orang anjur atar nini, orang anjur atar. Nabi berlepas daripada orang yang anjur atar nih. Bukan golonganku, jadi Nabi orang yang anjur atar. Waladhu kahanah, dan orang yang percaya dukun. Cinta ditolak, dukun bertindak. Nah, orang yang percaya dukun itu kada diakui Nabi sebagai umat. Laisa minni, bukan golongan aku, orang yang iri dengki, orang yang anjur atar, orang yang berdudukunan. Wala ana minhu, dan aku berlepas daripada inyan itu je Nabi. Kemudian lagi yang keempat, orang yang dengki itu dapat
dampak buruk adalah dukhulun nar, masuk neraka. Masuk neraka. Jadi orang yang dampak orang yang iri dengki itu ancamannya masuk neraka. Nyata ay masuk neraka. Amal kebaikannya kadada lagi. Amal kebaikannya tuh kadada lagi. Ada sembahyang, terbakar pahalanya. Puasa, terbakar pahalanya. Umrah, terbakar pahalanya. Kadada lagi pahala dari amal ibadat nito. Bila pahala kadada, sama ay kada menggawi amal kejahatan maka ada, dosa maka ada. Nah itu akibatnya doh. Akibatnya apa? Kadada lagi nang cagaran menyelamatkan hari kiamat. Lalu diseret, ditimbai ke neraka. Kemudian lagi yang berikutnya, yang kelima, al-ifdha ila idraril ghair, membawa kepada memudaratakan orang lain. Karena iri dengki di hati, melihat orang payu berdagang, memikirkan kayak apa sekira dagangan orang ada payu. Minta akan pembenci. Minta akan anu dukun pulang. Sakira kada payu dagangan orang tadi, sakira mati usaha orang itu. Nah ini berbahayanya orang yang iri dengki ini. Membawa kepada memudaratkan orang lain. Karena itu Tuhan aja menyuruh Nabi berlindung daripada orang yang iri dengki ini. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dan mintalah engkau perlindungan wahai kekasihku Muhammad min syarri hasidin, daripada kejahatan orang yang dengki idza hasad, apabila dia dikuasai kedengkiannya itu. Guru sakumpul ini malam malam 5 Rajab lah. Kita tadi sudah mahauli sidin, mahadiyah sidin dulu. Kayaknya kita acara haulnya karena kita malam Senin terakhir 27 Rajab insyaallah. Selanjutnya Isra Mi'raj. Jadi guru sakumpul tuh sidin. Orang tuh hiri lawan sidin. Sampai-sampai guru itu dipitnah. Dipadahi mengajarakan ajaran sasat. Dipadahi mengajarakan ajaran sasat. Sehingga apa? Sehingga guru itu sampai dikeluarkan bahasa anunya, diampihi ma'ajar Darussalam. Kada memudaratakan lah. Padahal guru itu sidin waktu ma'ajar Darussalam itu sidin setiap gaji ini tuh sidin bagiakan ke kakanakan pundukan nang kada bebaras, nang kada baiwak, nang kada kiriman. Kada pernah sidin memakan dari duit gaji sidin itu, kada pernah. Setiap gajian itu atas suruhan Abah Sidin Abdul Ghani, sidin bagiakan kepada murid-murid pondokan Darussalam nang kada ada bebaras, kada baiwak, nang kada ada duit. Setiap bulan tuh sih kada pernah ambil dan kada pernah makan daripada itu. Nah iya tuh ada aja nang iri dengki lawan sidin. Ada aja nang memfitnah macam-macam lawan sidin. Akhirnya apa? Puncaknya guru itu dikeluarkan dari mengajar di Darussalam. Lalu begitu nyata itu sekedar fitnah, kada bujur, akhirnya diminta lagi sidin mengajar. Guru bangil kada beriakan lagi untuk mengajar Darussalam itu. Sampai guru ni sampai sidin meninggal aja, api kedengkian orang lawan sidin itu luar biasa mas. Apa kedengkiannya itu? Ketika guru meninggal itu sampai diisuakan guru itu mati su'ul khatimah, matinya tuh.
Diisuakan guru sekumpul ini mati, dicabut iman. Kenapa? Karena ujar nih guru nih artinya kulit sidin tuh sebelum si meninggal itu kan mau dibahirang toh. Kenapa gerang? Karena sidin ini cuci darah. Orang nang sebulan sekali cuci darah, kada sampai setahun mati. Guru ini berapa tahun cuci darah nang seminggu 2 kali, nang seminggu 3 kali, kada sin meninggal sin karamat sidin itu. Cuci darah tuh diambil, dipanasi, jadi darah tuh dipanasakan karena ginjal nih kada kau lagi membersihi darah daripada racun-racun makanan nih, ginjal nih rusak. Lalu darah ini diambil, dibersihi, sakitnya luar biasa, panasnya luar biasa, sehingga rata-rata orang cuci darah itu nih kulit nih modelnya tuh terbakar, melepuh nih nah. Ada orang yang hanya sekali cuci darah meninggal. Ada orang yang sebulan sekali cuci darah, ada sampai setahun meninggal. Guru berapa tahun cuci darah, bukan yang sebulan sekali, bukan seminggu sekali, seminggu 3 kali, bahkan menjelang akhir itu saben hari sidin cuci darah. Sandangan sidin. Akhirnya apa? Begitu sidin meninggal, diisuakan macam-macam tentang guru nih. Ayo beratnya ujian orang-orang keluarga sidin ya. Sampai waktu haul sidin pertama tuh imbah Isa tuh tulak masih kau kakubah guru tuh. Jadi orang-orang yang dengki itu lawan guru tuh orang-orang dengki itu sidin meninggal sunyi haul tuan guru ganal, haul tuan guru nang arti pada hiwali macam-macam sunyi. Imbah Isa kita hendak kakubah sidin kawa. Ini haulan malam Senin nih. Imba Isa tuh lah kawa, kakubah aja kawa. Dianggap orang sunyi itu bang. Ini muntung orang yang iri dengki lawan guru ini nah terus hendak merusak, hendak memudaratakan bukan hanya ke gurunya, ke anak, ke bini-bini sidin, ke anak sidin, ke jemaah sidin. Ayah para sahati kita sebagai murid disambat paguruan kita macam-macam ayo. Tapi Quran sudah berjanji, Allah sudah berjanji dalam Quran, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wa ya'ballahu illa ayyutimma nurah walau karihal musyrikun. Orang-orang itu hendak memadamkan cahaya Allah dengan mulut-mulut mereka, dengan fitnah keji mereka, hendak dipadamkan cahaya Allah. Wa ya'ballahu illa ayyutimma nurah. Tapi Allah enggan kecuali Allah sempurnakan cahayanya. Kayak apa? Haul guru itu semakin tahun semakin bertambah. Sampai sebelum corona itu 4 juta orang yang hadir. Sekumpul kada mengadakan haul. Di mana-mana orang mengadakan haul sidin. Sampai nang malam tadi kah di Amuntai. Puluhan ribu, bahkan mungkin 20 ribuan. Sapi nang disumbali aja 20 hikung aja. Berapa? Hadangan. Ketika haul macam-macam orang asing-asingnya di masjid, di langgar. Sampai nang artinya rest area, tempat istirahat, tempat makan gratis, minum gratis. Mulai Kaltim sudah ada. Mulai Samarinda sudah ada. Setiap orang-orang yang dari Tenggarong, dari Melak, itu jauh-jauh tuh. Itu hendak ke Martapura, di Samarinda sudah ada rest area haul guru sekumpul. Jadi bila orang nang sudah dikehendaki Allah mulia, kayak apa aja buntung orang hendak menyambati, hendak melenyapakan, hendak merendahkan, kada kawa. Allah sudah berjanji. Bila orang tu bujur-bujur cahaya Allah ada pada orang itu, biar buntung orang macam-macam menyembati, mahina, tetap timbul cahaya tadi. Seperti apa? Seperti pohon nang ditimbai kotoran. Itu bukan mematiakan pohon, tapi kotoran itu jadi pupuk.
asal pohonnya aja sehat. Maka pupuk itu akan menggenalakan pohon itu, menggenalakan pohon. Ya kalau api itu sing genalan, api ditimbailan uli buruk, malahan beberau kada pajak kada, mau uli buruk sudah ditimbai beberau. Apalagi dia sekedar dikamihi dikamihi orang ini api timbul api ini kumpur no baru kamihi beberau. Jadi jangan hati ini jangan terpengaruh dengan sekadar pemandiran orang. Kita yakin aja bila nang kita gawi ini ada mengandung nurullah, cahaya Allah, kayak apapun muntung orang kada akan bisa memadamkan itu janji Allah itu. Nah, memang sudah kayak itu sifatnya setiap kebaikan itu pasti ada nang iri dengki, dan iri dengki itu akan membawa kepada ifda ila idraril ghair, membawa kepada memudaratakan orang. Kemudian lagi yang keenam, at-ta'abu wal hammu min ghairi faidah. Apa? At-ta'ab, susah, wal ham, sedih, min ghairi faidah, dari tiada bermanfaat, tiada faidah, tiada guna. Orang nang iri dengki itu kesedihannya bertambah terus, gunanya maka kadeda. Kesusahannya kada mau hilang, manfaatnya maka kadeda. Karena orang yang dengki itu setiap kali melihat orang yang dihiri ijan itu bertambah nikmat, hatinya tambah kada nyaman. Melihat orang itu nukar sepeda motor, sakit kepala. Kada lawas nukar motor pulang orang. Rabah. Bulah rumah pulang aja, mati lagi. Manfaatnya mah ada lagi manfaatnya itu. Kemudian lagi yang ketujuh, amal qalbi, buta hati, sehingga dipadahi kada maasi, duduk di majelis anu tuan guru. Nah guru ini membahas masalah hasad dengki, asa kada kanainya, asa menyindir orang aja tarus. Ini mah kada mau kana luput tarus. Ini ceramah guru nih, kada perasaan asa menimbak saurang, asa orang aja tarus. Nang murid nang baik tuh, apapun papadah guru timbakakan ke saurang. Jangan memikirkan orang aja menyindir si anu pas kana ini cakanya turun. Seorang bang, ada kana luput terus. Yang kedelapan, al-hirman wal khidlan, tertegah daripada mendapatkan kebaikan. Tertegah daripada mendapatkan kemuliaan. Karena dikatakan al-hasud la yasud, orang yang iri dengki itu kada akan mulia. Orang yang iri dengki kada akan jadi mulia. Kayak apa aja inya berniat kada baik lawan orang yang dihiri dengkinya itu, Allah akan selalu melindungi kepada orang yang dihirinya itu. Selama orang yang dihirinya itu baingkot lawan Allah. Tapi bila orang yang dihirinya ini belawan, nah ini maka si ulun misalnya hiri lon pian, tulak ke dukun ulun nih, ma ini, tahu pada pian ini diintakan macam-macam, tulak ke dukun yang saikong juga. Nah itu salah berduduan itu. Bila orang hiri lawan kita, sarahakan ke Allah aja, amalakan
Amalakan hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 kali pagi, 7 kali sore. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baik diamalkan itu. Hasbiyallah, mencukupi lawan aku Allah. Allah aja sudah cukup. Dukun kada perlu. Cukup Allah. Nah, hati besarah. Cukup Allah. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada yang bisa melindungi aku kecuali Allah. Itu tuh orang bertauhid. Tidak ada yang bisa melindungi aku kecuali Allah. Alaihi tawakkaltu, atas Allah aku bertawakal. Alaihi tawakkaltu, hanya kepada Allah aku bersarah. Wa huwa rabbul arsyil azim, Allah pemilik arasy yang agung. Maka bila kita mengata itu, Allah akan melindungi kita daripada perkara-perkara yang bisa menyusahkan kita. Allah akan melindungi kita dari perkara-perkara yang bisa memudaratakan kita. Baik kita membaca itu shadiqan am kadziba. Baik kita membaca itu bujur, hati kita dasar bujur sesuai maknanya tadi. Maknanya apa tadi? Hasbiyallah, mencukupi lawan aku Allah. Bujurlah hati kita, bujurlah hati kita bahwa di hati ini ada punya keyakinan yang kuat, hanya Allah yang mencukupi aku. La ilaha illahu, tidak ada yang bisa melindungi aku kecuali Allah. Bujurlah hati kita nang itu keyakinan. Alaihi tawakkaltu, hanya kepada Allah aku bersarah, bertawakal, bukan kepada usahaku, bukan kepada selain Allah, bukan. Hanya Allah Ta'ala jangan kau ikuti. Bujurlah hati kita nang itu. Bila kita masih tak ikuti lawan makhluk, tak ikuti harta, tak ikuti duit, tak ikuti anak buah, tak ikuti kawan, berarti waktu pengucapan itu kada bujur. Tapi ujar Nabi, kafahullahu ma ahammah shadiqan am kadziba. Bila kita mengamalkan hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim, 7 kali pagi, 7 kali sore, 7 kali imbah subuh, 7 kali imbah maghrib, Allah akan mencukupi kita, Allah akan melindungi kita dari apa-apa yang bisa menyusahkan kita. Baik kita membaca itu dengan benar, artinya apa yang kita baca sesuai dengan keadaan kita. Am kadziba, atau dusta, artinya apa yang kita baca tadi itu kada sesuai lawan kenyataan yang ada di dalam hati kita. Nah, jadi itu amalan baik diamalkan itu. Sekira perlindungan diri. Kita ni nangaran hidup di dunia ni kada lepas daripada orang-orang nang kada katuju lawan kita. Karena memang kada kawapang sekira orang tu katuju berataan lawan kita, pasti ada nang kada katuju. Dan sudah kaidah umum, likulli dzi ni'matin mahsud. Setiap orang yang dapat nikmat itu mahsud, dihirii orang. Jadi bila kita ni dapat nikmat, bila kita ni ada nikmat, itu ada tuh nang hiri lawan kita, dengki lawan kita. Seorang guru nang mahiri, pak guru jua. Seorang pedagang nang hiri, pedagang jua. Nah, jadi kita kada salah kita membentengi diri. Kayak apa benting diri ini tuh? Amalkan itu salah satunya benting diri itu. Ini dari Nabi ini. Dari Nabi, hisnun hasin, benting yang kokoh yang langsung diajarkan oleh Nabi. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 kali pagi imbah subuh, 7 kali sore imbah maghrib. Nah, itu kafahullahu ma ahammah. Allah akan melindungi kita dari perkara-perkara yang bisa menyusahkan kita, baik di dunia maupun di akhirat. Al-Fatihah.